Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes i chi un noedfa boreol o Eglwys y Crwys, Caerdydd. Gobeithio gewch chi fendith wrth gyd addoli gyda ni. Yr arglwydd a fo gyda chi. Dduw ein tad, arglwydd nef a llawr, ffynhonnell anerth ein bywyd, a ddolwn di a chlodforwn di. Arglwydd Iesu Grist ein gwaredwr a'n gobaith, rhoddwr bywyd yn ei helaethrwydd, a ddolwn a chlodforwn di. Ysbryd sanctaidd ein diddanydd a'n harweinydd, nerth a bywyd Duw ynom, a ddolwn di a chlodforwn di. Dduw, Dad, Mab ac Ysbryd Glân, perffaith mewn undod a chariad, yn ein huno a thi ac a'n gilydd, yn awr ac yn oes oesoedd, Molianwn a chlodforwn di. Emyn 394 o ganeuon ffydd, arglwydd pob gobaith ac arglwydd pob hoen. Salm 121. Dyrchafa fy llygaid i'r mynyddoedd, o'r llead aw fy nghymorth. Fy nghymorth a ddaw oddi wrth yr arglwydd, ar hwnna wnaeth nefoedd a deiar. Ni ad i fe eithroed lithro, ac ni hina dy geidwad. Wele neu hina ac ni chwsg ceidwad Israel. Yr arglwydd yw dy geidwad, yr arglwydd yw dy gysgod ar dy ddeheulaw. Nith deri yr hael y dydd, na'r lleiad yn os. Yr arglwydd ath geidw rhag pob drwg, fe a geidw dy enaid. Yr arglwydd a geidw dy fynediad a thyfodiad, o'r pryd hwn hyd yn dragywydd. Gwyddiwn dros holl Eglwys Crist a thros bawb yn ôl ei hangen, offrymwn ein gwyddiau fel unigolion, fel teuluoedd ac fel eglwys. Llawen hawn yn yr undeb sydd gynnon ni trwy wyrth yr Ysbryd Glân. Yr ysbryd a arweiniodd ac alywiodd yr eglwys ym mhob cenhedlaeth at bob gwirionedd. Gwyddiwn am ein brodyr yn chwiorydd yng Nghrist ledled y byd. Gwyddiwn dros lais proffwydol yr eglwys ein cenhedlaeth ni. Fel y gall yr eglwys gyhoeddi mewn gair ac mewn gweithred, mae fel hyn
y dywed yr arglwydd. Gwyddion dros ein gwlad, cofiwn ei harweinwyr. Pob un sydd yn ceisio ysgafnhau beichau eraill, neu gwella i safon byw. Ac ar gyfnod pan ni'n diolch i Dduw am ddiwedd y rhyfel yn y dwyrain pell, diolchwn am aberth a dyletswydd ac ymroddiad eraill a fi yn y gorffennol yn sicrhau y rhyddid yr ydym yn ei fwynhau heddiw. Dros bob un sydd yn dylanwadu ar ffordd o fyw pobl eraill, gwleidyddion, arweinwyr ac arweinwyr ein heglwysi. Pob un sydd mewn safle o awdurdod neu ddylanwad. Cofiwn am y rhai sydd yn gweithio ym byd newyddiaduraeth a'r cyfryngau, a'r dyletswydd arnynt i adlewyrchu gwirioneddau y newyddion. Cofiwn am bob un sydd yn mynd trwy gyfnod o brawf, cyfnod o angen, cyfnod o densiwn. Cofiwn am bobl ifanc ar hyn o bryd, newydd derbyn i canlyniadau a'r hawliadau neu yn aros amdanyn nhw. A phob un sydd yn ansicr ynglŷn â'i ddyfodol. Cofiwn am y rhai sydd yn byw gyda newidiadau mawr yn eu bywydau. A rhai sydd yn ceisio chwilio am gyfarwyddyd neu faes newydd. Cofiwn am y rhai sydd yn byw o dan bwysau methiant, a rhai sydd yn byw gyda gafiechyd neu aflonyddwch meddwl. Diolchwn i Dduw am ymroddiad a rhai sydd yn gweithio ym myd iechyd mewn unrhyw ffordd. Diolchwn i Dduw am y rhai aeth o'n blaen ni yn y ffydd. Llawen hawn ym mhresenoldeb y cwmwl tystion gyda ni wrth i ni gyd addoli. Ac fe gofiwn yn enwedig am y bobl hynny a fi yn cerdded ar hyd lwybr taith bywyd gyda ni, ond sydd bellach o'n golwg ni ac yn trigo ym mhresenoldeb agosaf i harglwydd. Cyflwyniwn eith ofal grasol o arglwydd, dy holl weision am adawodd ar fuchedd hon yn dy ffydd di a ofn, gan erfyn arnat geniatau i ni gyda hwy, fythol o leini a thangnefedd. Ffrymwn ein gweddiau distaw personol, gweddiau o ddiolch, gweddiau o gyffes, gweddiau sydd yn ymbil am faddeuant ein Duw. A gwnawn hynny yn hyderus yng nghroes ein harglwydd, gan sylweddoli mai trwy farwolaeth yr ydym yn derbyn bywyd newydd, maddeuant a mynediad at bresenoldeb agosaf ein tad. Gwrando ni o dadnefol mwyn Iesu Grist ein hynny gyfryngwr ac ereolwr. A bwyddo gyda thi ar ysbryd glân, bob anrhydedd ac ogoniant, byth heb ddiwedd. Amen. Ymyn 748, ymlaen af dros wastad a nerth ar lwybrau ewyllus fy nhad.
Chydig o flynyddoedd yn ôl bellach, nôl yn 2013, fe gerddes I daith cerdded o 530 o filltiroedd a chymryd dros rhyw 6 wythnos I wneud hynny. Mi es I ar bererindod I Santiago de Compostela a cherdded ar hyd hen lwybr y Pererinion, hen lwybr y Camino. Mae'r llwybr byd enwog hwn yn mynd trwy fynyddoedd y Pireni ac yna ar draws gogledd Sbaen. Mae'n un o deithiau cerdded mawr y byd a miloedd wedi gwneud hynny dros y canrifoedd. Yn ystod y blynyddoedd diwethaf fe ddaeth y llwybr, neu'r Camino, yn fwy adnabyddus o ganlyniad i'r ffilm a wnaethpwyd yn Hollywood, ffilm o'r enw The Way, gyda'r actor Martin Sheen yn chwarae'r prif ran fel pererin cyfoes yn gwneud I ffordd I Santiago. Mae Pererin Dota yn hanesyddol wedi apelio'n fwy at Gristnogion yn y traddodiad pabyddol. Ond mae yna nifer fawr o Gymru yn ei tro wedi mentro ar hyd daith y Camino. Ac oddi ar yr oesoedd canol, mae taith y Camino I Santiago wedi bod yn daith sy'n golygu tipyn o ymdrech gorfforol, amser, ac mae wedi bod yn beryglus ar y degau hefyd. A dros y blynyddoedd mae miloedd wedi cerdded y daith sy'n gorffen yn Santiago gyda chreirfa Santiago'r Apostol. Mae Dafydd ap Gwilym yn un o'i gywyddau yn sôn am lawer o Gymru yn gadael ein gwlad ni I fynd ar deithiau I Rufain neu Santiago. Mae ganddo fe linell yn un o'i gywyddau sy'n sôn a gwnawn fel y gwneithym yn Rhufain a Sant Siam. Ac efallai mae'r elfen Ladin yn yr iaith Gymraeg sydd wedi rhoi I ni ein gair camu o'r Camino, sef cerdded y ffordd, camu ar hyd y ffordd. Ta beth am hynny, rhyw fyfyrdod ynghylch ein pererindod yma ar y ddeiar sydd gynnau bore yma. Mae'r darlun o Gristion fel pererin yn hen ddarlun yn dywe, a'r bywyd Cristnogol fel pererindod. Mae'n gymhariaeth mor syml, ond eto yn bwysig. Mae'n amlwg iawn yn ein hemynau, pererin wyf mewn anial dir yn crwydro yma thraw. A'r fôr tymhestlog teithio'r wyf I wlad sy'n well I fyw. I ni gyd yn ôl yr emynydd a'r ddyrus daith i'r ganan fri. Ac yn ein llenyddiaeth ni mae taith y pererin er enghraifft, gwaith John Bunyan, yn adlewyrchu'r syniad yma o bererindod. Yn y Gymraeg mae gweledigaethau'r bardd cwsg yn gwneud rhywbeth tebyg. Yn yr ysgrythurau, a wedi yn yr Hen Testament, mae Paul Duw yn bobl sy'n ar daith, teithio I ganan, teithio I wlad ar y ddewyd. Yn y Testament Newydd, mae'r arglwydd Iesu I hun hefyd fel petai ar ryw daith o Galilea I Jerusalem. Mae'r apostolion yn gadael eu cartrefi, yn gadael cludwch a sicrwydd eu swyddi yng Galilea I deithio yn genhadol. Paul I hun, teithio, ac mae wir I ddweud bod Cristnogion pob oes wedi bod yn bobl ar daith. Gallwch chi ddim aros yn yr unfan yn y bywyd Cristnogol. O'r cryd i'r bedd, rydyn ni gyd yn newid, yn teithio, yn cerdded fel pererinion trwy brofiadau sy'n mowldio ein ffydd, yn herio ein ffydd, I ni'n cerdded ymlaen trwy brofiadau megis gweiledd, anobaith, galar, siomedigaeth. I ni'n teithio neu ni'n cerdded trwy brofiadau sydd yn y pen draw yn profi ansawdd ein ffydd ac yn cryfhau ein ffydd o flwyddyn I flwyddyn. Fel wedes I, mae atyniad y pererindod a phererindod y Camino yn benodol wedi cynyddu yn ei phoblogrwydd. Mae yna lawer iawn o bobl ifanc, ond mae yna bererinion sy'n dod o bob oed a chefndir ac o bob traddodiad crefyddol hefyd. Pam? Wel, gwahanol resymau. Mae rhai pobl yn dewis cerdded y Camino am resymau crefyddol, eraill am resymau personol. Fe gwrddais I â chymaint o bobl, o wledydd a thraddodiadau crefyddol gwahanol, ac o bob oedran.
a rhai o'm hargraffiadau neu ychydig o'r gwersi a ddysges i sydd gen i rhannu y bore yma. Pan ewch chi ar Bererindod, mae rhaid i chi penderfynu gwneud hynny. Cam cyntaf mynd ar unrhyw draeth yw penderfynu gwneud hynny. Penderfynu i ddal ati hefyd. Magu meddylfryd sy'n mynd i'ch cynnal chi ar hyd y daeth. Dweud wrthych hunan, wel, rwy'n mynd i ymgymeryd ar daeth a dwi'n mynd i'w chwblhau. Yn ein bywyd Cristnogol, mae'n holl bwysig ein bod ni'n gwneud penderfyniad. Penderfyniad pendant i ddilyn Iesu, doed a ddelo. Magu'r penderfyniad hwnnw a'i gynnal gydol ein bywyd. A sylweddoli bod y daeth yn mynd i fod yn daeth arw. Wedi'r cyfan, pan ni'n dod yn gyflawn aelodau o unrhyw enwad Cristnogol, rydyn ni fel arfer yn gwneud datganiad cyhoeddus i ddilyn Iesu. A treni yw ein bod mor aml wedi hynny yn cael ein temtio i ddilyn Iesu o hirbell. Fe ddysgus i yn gynnar iawn wrth gerdded i Santiago llawer bethau am fy nghyflwr corfforol. Roeddwn i ar yr ochr anghywir i'r hanner cant yn un peth, ond fe ddysgus i hefyd pwysigrwydd cymryd pob gofal o fy nhraed yn ddyddiol, a phwysigrwydd peidio a chario gormod o bwysau, teithio yn ysgafn, a sylweddoli wrth i mi deithio bod y daeth yn mynd yn haws, am fy mod i wedi ymgynefuno ar teithio, y cerdded a chario'r pwysau. Fel Cristnogion, rhaid i ni yn yr un modd edrych ar ôl y pethau sy'n mynd i wneud yn taith ni yn haws. Edrych ar ôl yn cyflwr ysbrydol yn ddyddiol. Mae mor rwydd i gael yn llethu ar hyd yn taith ysbrydol a mae bod ni'n gofidio gormod. A'r gofidiau hynny sydd yn ei tro yn ychwanegu at y beichiau sydd mor aml yn ei gwneud hi'n fwy anodd i gario ymlaen a chyrchu at y nod. Ac yn fwy aml na pheidio, y trieni yw bod ni'n canolbwyntio ar y pwysau sydd yn ein llethu. Un o beryglon cerdded yn gyson trwy'r dydd yw eich bod chi'n colli allan ar yr olygfa, y duedd i edrych at eich traed a meddwl am y pellter sydd o'ch blaen chi. Mae'n bwysig i gymryd hoi, i sylwi ar y byd o'ch cwmpas, i aros, i gwrdd â phobl eraill, a sylweddoli bod y daith i ni'n neud yn rhywbeth i ni'n neud ar y cyd gydag eraill. Ac yn y Cristnogaeth hefyd mae'n bwysig bod ni'n stopio nawr ac yn y man. Pwyllo, cymryd stoc, edrych ar yr olygfa, eistedd a phwyso a mesur lle i ni ar hyd ein taith yma yn y byd. Wrth gerdded ar daith cerdded mor hir, mae'n bwysig bod chi'n sylweddoli y dylech chi ond cario ar eich cefn y pethau sydd yn wir angenrheidiol. Ac yn fuan iawn ar y daith sylweddoles i fy mod i'n cario lot gormod. Y duedd naturiol wrth bacio yw meddwl bod angen pob math o dreigareddau arnoch chi. Ac wrth i'r dyddiau cynta yn ewedig mynd heibio, fydd sylweddoles i bod e'n bwysig i fi llacio gafel ar rai pethau a gwaredu rhai bethau o'r bag oedd ar fy mhefn. Roedd y pethau, roedd y cyfarpar, roedd yr holl geriach oedd yn ymddangos yn ddigon ysgafn i fi ar ddechrau'r daith, wedi troi yn bethau dianghenraid yn y pac ar fy nghefn ar ôl ychydig ddyddiau. Cadwch y pwysau lawr, dyna'r wers. Peidiwch â chario ond beth sy'n raid. Dyna'r cyngor i bob pereren am hwnni, teithio yn ysgafn. A falle dylen ni fel Cristnogion geisio cadw'r pwysau lawr a gwneud hynny trwy ddiosg a gollwng rhai pethau ymylol. Mae yna gymaint o bethau diangen yn perthyn i'n crefydda ni. Ac wrth i ni geisio dilyn Iesu, cario yn unig yr hyn sydd angenrheidiol yw'r her. Yn aml yn enwedig yn ystod cymalau cynnar ac ymuno, dysgus i bod rhaid ambell drwy sefyll yn stond, cymryd stoc, a gofyn i mi fy hun, wel, pam ar y ddeiar wyt ti'n cario cymaint o dreigareddau ar dy gefn?
Yn yr un modd, mi fyddai'n dda o beth i ni fel Cristnogion cymryd munud neu ddau i ystyried yr holl bagage, yr holl bethau di-angen i ni'n ei cario yn ein crefydd. Y pethau di-angen yn ein strwythura fel eglwys, os angen yr holl drefniadaeth eglwysig, a'r holl bethau sydd mor dieddol o'n llethu a llesteirio ein tystiolaeth i'r byd tu allan. Wedi'r cyfan fel wedodd rhywun wrtha unwaith, bod Duw wedi caru'r byd cymaint i fod e wedi anfon ei fab yn hytrach na danfon pwyllgor. Pan gyrdes i Santiago fe o'n i'n ymwybodol iawn bod y llwybr o'n i'n dilyn wedi cael ei ddilyn gan miloedd o bobl o fy mlaen. Saint mawr yr eglwys a chredinwyr di-nod dros y canrifoedd. Ac fy mod i'n cerdded fel pererin unigol ac yn mwynhau'r unigedd yn aml, roedd yn amhosib gwneud y daith ar fy mhen fy hun. Roedd eraill yn cerdded yr un llwybr, yn wahanol i cefndir, i hiaith, ac yn aml yn gwneud y daith am resymau neu o gymhellion gwahanol iawn i fi. Roedd rhai yn cerdded am fod digwyddiad allweddol wedi digwydd yn ei bywyd, a hynny wedi cyflyru i gerdded cymuno. Colli swydd, colli cymar, colli aelod o deulu, afiechyd, neu adferiad iechyd, cymaint o resymau wedi bod yn sbardun i ambell un i benderfynu gwneud pererindod. Yn yr un modd, yn y byd ysbrydol, mae gennym ni lu o dystion, lu o gyd cerddwyr gyda ni, a maen nhw wastad o'n cwmpas ni yn y bywyd Cristnogol. Y rai sydd wedi bod gyda ni yn addoli o sul i sul, i ni gyd wedi'n creu yn wahanol, yn unigolion unigryw. Ond eto, rydyn ni ar daith Cristnogol gyda'n gilydd. Ac mae'n bwysig i siarad am cyd-bererinion, dysgu o'i profiadau hwy. Sylweddoli ein bod ni yn aml yn mynd trwy'r un profiadau, a'r un problemau, ac yn gwynebu yr un temptasiynau. Mewn geiriau eraill, i ni gyd yn cario rhyw fath o bwysau ar ein cefn. Ar y cymuno roedd dilyn y map a'r llaw lyfr yn orfodol, mwyn darganfod y llwybr, yn enwedig yn y mynyddoedd. Ac mewn llefydd anial a diarffordd, roedd yn hawdd iawn i golli'ch ffordd. Ac ar brydiau roedd y map a'r llaw lyfr yn wallus. Er enghraifft, roedd e bosib colli golwg ar y llwybr, o dan yr eira neu yn y niwl, neu wrth wai trwy'r traffig mewn dinasoedd mawr fel Pamplona, Logrono a Leon. Ac ar adegau felly, y peth mwyaf buddiol pan o'ch chi'n colli'ch ffordd, oedd gofyn cyngor pererin arall. Holi rhywun arall am y ffordd ymlaen. Ac yn y bywyd Cristnogol yn aml dyw'r llaw lyfr, dyw'r Beibl, ddim yn rhoi atebion sydyn, slic i ni. Ac ar adegau felly, pan ein ni methu gweld y ffordd ymlaen, y beth gorau gallen ni wneud yw siarad â Christnogion eraill. Gofyn cyngor rhywun sydd wedi teithio yr un ffordd o'n blaen ni. Gofyn am ei barn nhw ynghylch beth mae'r Beibl yn dweud, ynghylch beth mae'r llaw lyfr yn dweud. Neu gofyn am sut maen nhw yn ymdrin â'r broblem sy'n pwyso'n drwm fel pac ar ein cefn. Mae pob taith yn ei newid ni. A'r farn traddodiadol yw bod cyflawni pererindod i rwle sanctaidd yn newid ni fel unigolion. Falle eich bod chi yn gallu meddwl am daith a nethoch chi a wnaeth argraff mor ddofn arnoch chi fel bod y daith wedi eich newid mewn rhyw ffordd. Yn sicr, ro'n i'n berson gwahanol yn dychwelyd o'm pererindod i Santiago de Compostela. Sylweddoli bod rhai phethau oedd yn hollol angenrheidiol arnau, i'm cynnal, a phethau eraill gallen ni hepgor mewn bywyd. Sylweddoli fy mod i'n teithio
llwybr oedd miloedd o bobl wedi deithio ymlaen a'i chwblhau. Sylweddoli fy mod i yn teithio gyda phobl eraill, a hwythau fel minnau yn cario beichiau ar eu cefn. Yn aml iawn yr un beichiau, ond dysgu oddi wrthyn nhw sut oedden nhw'n dygymod, a hynny yn her ac yn sbardun i orffen y daith. Bore yma, gewn ni ddiolch i'r arglwydd am y teithiau hynny, y siwrneu hynny yn ein bywydau ni, sy'n o bosib wedi ein newid ni er gwell, ac wedi ein cynorthwyo ar bererindod bywyd. Fel wedais i ar y cychwyn, dyn ni byth yn aros yn yr un lle yn y bywyd Cristnogol. Os ydyn ni, mae yna rhywbeth o'i le. Symud ymlaen, o A i B, a gobaith o'n blaen ni. Fel pererindod, gewn ni ddiolch bod rhywun yn teithio gyda ni ar hyd y daith. Cydymaeth o'r enw Iesu, sydd byth yn ein gadael ni ar lwybr bywyd. Gewn ni sylweddoli bod camu ymlaen yn golygu tyfiant a bywyd newydd, a bod aros yn yr unfan yn y bywyd Cristnogol byth yn opsiwn iach fel pobl neu fel eglwysi. Ond efallai yn bwysig a holl, sylweddoli bod ein pererindod ysbrydol ni, ble bynnag i chi y bore yma, beth bynnag yw eich cyflwr chi, yn daith sydd yn ein harwen adre i freichiau Duw ein tad tragwyddol. Ac fel y tad yn ameg y mab y fradlon, ar ddiwedd y daith mae'r tad yn aros a'i freichiau ar led, yn barod i'n croesawu, yn cynnig ei feddeiant, ac yn ein derbyn ni fel y gyrru ni ar ddiwedd y daith. Diolch am gydgerdded gyda mi y bore yma, a phob bendydd arnoch. Diolch i ti o Dduw dy fod ti yno i'n croesawu ar ddiwedd pob taith. Diolch i ti am y teithio hynny sydd yn ein newid ni, yn ein gwella ni fel pobl, ac yn ein herio ni ar hyd lwybr bywyd. Yn enw Crist. Amen. Ewch mewn tagnefedd i garu ac i wasanaethu'r arglwydd, a bendith Duw holl alluog, y tad, y mab a'r ysbryd glân, a fo'n eich plith ac adreigo gyda chi yn wastad.